Poito khlai tongmani nono ang khatongui tongmani nono ang nung ano haikide thungna nang thai thangsinai ang tongli ang kathang nini hamjangma kathung nini maya bo kathung nung ani langmana haikidi thung nini hamjangma maya bai nung ano kobor snamui thangkha nung ano yakare nono malnia pogui tongmaya khale soyui kalang sidi bithi khanriui thangsitho ang thuyui holong koplong phana tola kolok phana ang kathang tong phana ang thui thang phana pogui manglak ang nono pogui manglak ang nono